Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Inday ibasa ti Galacia Kapitulo 6, versikulo 5. Masapol abaklayan ti tunggal maysa ti bukod na nga awit. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan ama itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Agnes, maturog tan. Maturog kalaktan, lakay. Anya nga mintar aramido maya. Awan, Rodante. Unay kalakit din. Agpuyat ka manen. Saan? Ilagpas ko lang ang daytar aramidag. Alang nga rod, darasam, tagi na nakamatin. Maturog ako. Anya nakaspasamak kan kaya. Madlaw ko nga damang burburibur kan ka. Madanaganak, Rodante. Apay aya. Adamin, marikrik na kabukol iti kanigid abarukong ko. Anya abukol. Daytoy rik naan. Nan. Ni. Anya nga dito abukol. Diyak mo't amo. Isong arod ang madanaganak. Amo mo't a cancer ti impatay ti kaadwan kadagiti kabagya. Agnes, kasayatan siguro no. Agpakita kan iti doktor, bayat ang nasapapay. Mabutangak. Kasano na po no ti atap ko a cancer mo't gayam da ito'y bukol iti barukong ko. Agnes, addaak nito yung asawam. Saan ka baybayan? No anyaman day ta, sarang tentadwa. Ado mo tanda iti cancer survivor. Iso adi ka mapukawan iti namnama. Oh, Penny, pasensya kan. Ngayon sana matuloy pa nagsisinarak tayo kada Rodante. Ha? Ni, apay, anyat na pasamak ba Ada emergency ti asawa na. Ay, sayang. Kunak no agkita kami manen iti dayjay akabatch ko. Ngayon kita man lang agpaiswan niya. Jack ama kabatch mo gayam ti gayem ko. Ay na, Bernie. Saan laabas ta kabatch ko ni Rodante? Naadaan kami iti relasyon iti high school. Kasta gayam. Ngaman niya ngay nga ron. Kas iti ko nada. Ti ayan ayat idi kat makuna a papi love laeng. Talaga papi love laeng para ken ka. Apaya balasang kapay lang aging gaita. Oh. Ay, Bernie Diyak kaya tikas na si aasawan di tao. Saanan arumbang asurunan nakpay laeng gapukan kuana. Kasano itan, Rodante? Talo nga eksperto ti nagpakitaan ta. May sa ti resulta ti panang eksamen da kanyak. Kanseros kano da ito'y bukol iti barukong ko. Agnes. Da ito yan ti pagdantanagak. Kasano pa itan? Uston, Agnes. Di kagsangit. Maagasan itan ti kasta sakit. Kan saan pa yung matagrabe? Rodante. Agasawa ta. Agtinulong ta. Kasta tinagsin na pataan ta, idinagkalaysata. Iti rigat kan ginawa. Iti sagubanit, kan iti salunat. Nilaang patay ti makapagsina kadata. Iso adi kag tanan. Adaklaan dito Saan ka abaybayan? Nanang, agyaman iti panangkuy-kuyog yung kanyak ha. Makumikom iti trabaho ni Rodante nga asawa, anak ko. Isu asyak ti mangkuyog kan ka nga agpa-therapy. Nanang,
Ngam no awan trabaho ni Rodante, isuti kaduam. No apay mo't ngamin asyak pa'y tinakaptan iti sakit. Agnes, anak ko, di mon ay ayon ti bakim. Saan abali, ta saan pa'y matanakaro. Agkararag tayo iti Diyos. Ababaan iti panagterafim. Agimbag kamot laeng, anak ko. Nga tananang. Wan, awan imposible iti Diyos, anak ko. Kat agtalag ka kenkwana. Agtalagak iti Diyos, nanang. Awan pa nagduadwak kan kwa na. Nasaya at dayta. Ala, di mo ay ayon ti bakim. Dakal ti pamatit nga agimbag ka pa'y, anak ko. Kita man lang agpaiso niya. Asino ti mga ipagarup nga agkita tapay, Penny. Naklaatak mat, idi na amok agayim mo gayam ti kaadalak iti college ani Bernie. Ket saan labas tagayam, katrabahuan pa'y. Wan nga rod. Pasensya ka na. Ta naitantan ti dama pa nagkikita tayo kuma. Awan anyaman na kanya. Ang api nga awan pa'y ni Bernie. Mas daawak mat. Kunana itay nga. Mabit lang. Isunti umawawag. Tinasayaat. Sumbatan pa'y ti awag na. Tamapanak labiit iti restroom dito restaurant. Agnes, bakit? Lakay, pasensya ka na. Nagpa-therapy ak namin. Mariknak anak kapsuta. Okay lang, bakit? Ala, ginanakan. Agyaman nak. Maturog ka matan. Masapa ka pa intun bigat amapan iti trabaho. Wen. Sige. Maturog tan. Sana maliklikan ti kasta, Rodante. Agter-therapy di asawam. Gapoy tinaduktalan abukol iti barukong na. Iso natural lang nga dadag iti responsibilidad na kas asawa. Adi na maipaikan ka ita. Perni. Ket romba nga maawatam ti asawan. Tsaka mo, Bernie. Anya ti mo mo. Basta. Sige. Umuna ako. Agander tayo makita. Taadda pa panak. Nailawan tan, Rodante. Agbabawi ka kada si Morot ng yak. Penny. Saan, Rodante? Kasta akman. Kat mariknak ita nga gayatak pailakan ka. Ang mga naibagbag am laang dayta. Gaputadan na pasamak kadata. Saan? Talaga gayam nga ayatan ka pailahan. Ay ayatan ka mat, Rodante. Sika ti makagapo. No apay abalasang akpay laang nga aging gaita. Ay ayatan ka mat. Epekto talaga ti panagterafim ti panagkapsut mo. Hanggang mamatiak akabalam dayta. Kasta ka di. Desidido ka ngami nga agimbag. Iso ang mamatiak nga agimbag ka, Miss Agnes. Agyaman akmot iti tulong mo, ha? Ngayon palagiplaang, ti Diyos ti kang runahan na pagkamangam. Instrumento kami laeng. Ti pudno ang makapaimbagan ka ket ti Diyos. Awan ti panagduadwak iti na maraswan. Agtalagak kenkwana. Kasayaatan dayta. Ket di kagdanag. Ikarik akanayon ka akaraman kadagiti kararag ko. Naaramid mo ti kasta, Rodante. Bernie. Amo ka dinak nga babasol. Amom ti sitwasyon ko. Ada, ditan. Ngayon nagbasol ka ni ti asawa. Gapoy di pan nakirelasyon mo manan ka ni Penny. Mariknak nga ayatag ni Penny. Iso ang nakaikadeng ako. Ay, anya ti kat masawan? Makisina akon ka na Agnes. Tagdan na kami ka ni Penny. Dahil ti desisyon ko. Apay ang kastoy ti aramidam, Rodante. Apay ang makisina kamutan kanyak. Anya ti basol ko. Awan ti basol mo. Basol ko dahito eh. Tadan ti sabaling ay ayatag. Anya? Dahil tatagpaiso. Kan may isa. Adda kansar mo. Amangan no saan ka matlangan na agimbag. Diyos ko.
Anya dagita nga ibagbagam ita, Rodante. Unay. Agpay sumat, saan ka di? Naimbang nga ro dawan pa anak ta. Kan maysa, si ka na mismo tinang ibaga. Kaduan ka dagiti kakabagyam apin musay. Kat gapo iti sakit a kanser. Ita, adamot kasta sakit mo. Iso asaan na manamnama, no pagpatindan. Pangasim, di na kuman pilitin ang mga ibalikas. Tama mo karkaro ang masakitan ka. Basta pumanaw ako na. Agsinatan, Agnes. Kunak manuray anya ti mapasamak kat di nakbaybayan. Day tating karim kanyak san ka di. Kasta timbagam iti maamakak amang ipakita iti doktor. No anya ti bukol iti barukong ko. Kasta timbagam iti nadoktalan nga dagayam sakit ko. Kinunampay ngagdanggay tay tirigat kan ginawa. Iti sagubanit kan salunat. Imbaga mapatay lang ti makapagsina kadata. Nga mapaya panawan na Lading ito, Agnes. Diyak gayam kabala na takdaran dagiti sinaokkan ka. Apaya na pasamag ti kastoy, nanay. Agnes, anak. Saan ka kumaasumo ko? Pangasim. Addaak niti nga inam amang ipatpatagkan ka. Awanan ti Serbig. Pinanawan ako ni Rodante. Anak, saan ka nga agladingit? Rumbang pa'y kumanga agyaman ka iti Diyos. Tanapanagnagam tipod no aborik ni Rodante. Addaak dito nga inam. Dagiti nasingad agagayem mo. Saan da ka abaybayan? Kagrunaan ti amin. Di nakabaybayan ti Diyos. Iso asaan ka apailuyos iti ladingit amarikrignam. Gapo iti inarami ti asawam. Nakarkarukit di nga agbalin ka anatipker anak ko. Adda kami diti amang ipatpatagkan ka. Anya ti makunang. Iti style ti panagbiag mo iti Rodante. Enjoy, Penny. Diyak pulos na padasan ta ag-enjoy di kastoy di. Trabaho, balay. Balay, trabaho aklang ini. Ngamita, mapadas mo amin ti di mo napadasan iti Rodante. Agbalin ka na nagsakit iti na. Kasta ti kayat ko, Penny. Ngamne, si Katimanggad para kadata. Di ka madanagan. Amo mo ta napintas ti trabaho. Takkel ti sweldo. Isong awan ti parikot iti pagbiag ta. Kamanan makatrabaho iti nasaya at Rodante. Ang cover kamanan. Makabakwara nga rod, Barney. Amumat nga gangabitin ti trabaho. Kapot di mo mararamit iti husto. Kapot ti panagparpartag mo. Kaya agin enjoy ti aramitin nyo ka ni Penny. Pangasim, Barney. Di na kong sermonan. Makabakbakwara ko naklangan ko din. Kan may isa. Naapagasti tiyan ko. Anay. Kabukon ka. No nyaman ti pagbanagam. Gabay ti kasta kararamitan. Di mo kunain adi ka binagbagan, ha? Ay, tinasayat. Agpakita ka na ni ti doktor. Tap no maamuan, no apay akanayon anak gasti tiyan mo. Ken tap no maamuan, no anya pay ti daduma sa gubanit mo. Anya ti kayat asawan da ito a resulta ti eksaminasyon mo, Rodante. Penny. Talong eksperto din nagpakita. Isumot lagayam ang masansan nga agap gusti tiyan ko. Masansan nga agsakit. Gayam. Adak colon cancer ko. Anya? Ngam ko na ti doktora posible nga aging bagak pa eh. Basta agterapiyak. Rodante. Iso akid dawag ko makan ka. Ngay dyan tapay lang ti agbiag iti nabarayo boy. Masapol ngagpagasak tap na aging bagak. Sa anak ang makapagbiag iti simple, Rodante. Ah,
Iso ano di na kung maipaayan iti nagarbo a panagbiag, panawan kan. Benny, Nangag mo timbagak, Rodante. Nukas na ang masakit kagayaman, agsina talaangan. Nanang, mapana ko niti trabaho. Sige, anak ko, agad-anad ka, ha? Wen nanang, uray da kayo. Nang runa kat agmay-maysa kayo dito'y balay. Di kay agbannog. Di nakpagadanagan, Agnes. Nairwama koon. Kan maysa, natalgadak dito'y balay. Ay, wan gayam. Saan kayo nga agluto inton malam, ha? Rumor tayong tulaangan. Tamangan tayo itirwal. Agsweldo ak ita, nanang. Si kakit dimot. Saan atila paggasgastusang anak ko? Agurnong kakit day. Di kay agdanag. Talagang agur-urnungak. Kan maysa, ar-aramidak ti kastoy. Tapno masubadak ti amin arigat yu kanyak. Nang runa idi panawan akasapulak ti mangandingay kanyak. Didak pulos binaybayan, nanang. Pagrebengak dayta, tasyak ti inam, Agnes. Iso adimon panunutan dayta. ay, nagregat ti kastoy. Si Shaklatan ti. Rodante? Agnes? Oh, si Kang Agpaiso. Kumusta ka? Naka-smarte ti lang ama. Masapon nga agbalinak nga ismarte. Gapo iti trabaho. Trabaho ka? Wan, napagasatan nak anakastrag iti napintas at trabaho. Idi nagimbagak iti sakit ko. Isungat tuya kita. Kasta ka di. Wan, sika, Ah. kumusta ka? Apay ang kasto tilangam. Kan, apay nagmaymaysa ka. Nakakaasi ka lakat nga rudan. Tamalaksid ang naka-wheelchair ka. Agmaymaysa ka pa'y. Kagapok lang nagpa-therapy. Colon cancer ti sakit ko. Anya? Agmay may saak. Tapinanawan nak tinang isukatakkan ka. Idinaamuan na ti sakit ko. Kasta ka di? Unay mo't gaya man tinagbanagam. Ang kasto'y ti makunak, Rodante. Di ka mapukawan iti namnama. Kang runaan na. Di ka umibot iti Diyos. Taamok a matulungan na ka. O sige ha. Amangan numaladaw akon iti trabaho. Anyan. Pinanawan na klatan ni Agnes. Ngam, jak mapabasol. Nasakit tinaramit ko kan kuana. Binaybayak, ini panawan na kasapulan na. Isuan jak mapabalaw. Masapula baklayak mat nagmaymaysa. Anyaman na nagansan ko ita. Diyos ko. Daytay ka din tinusak. Gapoy tinadag sa labasol ko. Iti asawag. Tibiyag kat kaslapilid nga agtultulid. Iso asaan arumbeng nga aramiden tayo iti sabali, ti saan tayo akayat nga aramiden tumat ti sabali kada tayo. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.